السلام عليكم على قناة الهندسة المدنية في الجزائر، ومرحبا بكم في فيديو جديد. إذا كانت هذه المرة الأولى التي تشاهد فيها فيديوهات قناتنا، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جينا نهضرو على موضوع جديد وهو les planchers، ونبريسيزيو كتر على les planchers en béton armé. هاوليك la sommaire تاعنا، نشوفو واش راح نديرو في الحلقة تاع اليوم. الحاجة الأولى la généralité، نهضرو على la définition des planchers، la composition تاعهم، les fonctions ديالهم و les classifications تاع les planchers تاعنا. و deuxièmement نهضرو على les planchers en béton armé، و نهضرو على les deux هادوما اللي هما plancher en cœur creux و dalle pleine. و في la fin كامل نهضرو على les trois critères pour choisir deux types de plancher، و راح نمدو les avantages، les inconvénients تاع les planchers تاعنا. لذا تابعونا لنهاية حلقة اليوم. الحاجة الأولى اللي نبداو بها، نبداو ب les généralités. ال question الأولى اللي تجي في بالنا، وشنو هو ال plancher؟ C'est quoi un plancher؟ هادي هي la base اللي لازم نعرفوها كامل. Un plancher se définit comme un ouvrage plan horizontal séparer les niveaux de bâtiment. ولازم نعرفو تان بلي ال plancher تاعنا من les éléments les plus importants في la structure تاعنا، parce que ال plancher يخلي la structure تاعنا stable، و تان ال plancher تاعنا c'est une bonne liaison entre les poutres et les poteaux ou les voiles ou tous les éléments verticaux. دوكا نروحو la composition تاع les planchers تاعنا. ال plancher تاعنا فيه trois éléments essentiels اللي هما revêtement، partie portante و plafond. هادو هما les trois éléments تاع plancher تاعنا. Et le revêtement هو تان فيه plusieurs couches. Le rôle تاع la partie portante هاديا c'est que تريزيستي les charges d'exploitation، les charges permanentes. Les charges permanentes اللي هي نقصدو بها ال poids propre تاع la structure تاعنا ولا ال plancher هذاك. و هامليك des exemples على les charges d'exploitation. عندنا plancher de bâtiment à usage d'habitation، عندك 1,5 kilonewton sur mètre carré، و terrasse non accessible 1 kilonewton sur mètre carré، plancher de bâtiment privé 2,5 kilonewton sur mètre carré. هكذا كملنا la définition تاع ال plancher تاعنا. دوكا نروحو les fonctions de plancher ديالنا. دوكا نروحو les fonctions d'un plancher. Les fonctions d'un plancher عندنا زوج، structurale و protection. ال plancher تاعنا هادو هما les deux fonctions اللي عندو، résistance et stabilité. لازم ال plancher تاعنا يريزيستي les charges تاعنا ولازم يكون stable، supportant et transmettre les charges، يسمى يمد les charges تاعو les poutres، من les poutres les poteaux، ومن بعد la charge تاع l'étage تاعنا complètement تعاود تتحط فوق un plancher l'étage اللي تحتو وهي رايحة، يسمى يخدم يترانسميت toujours les charges. هذا هو le rôle principal d'un plancher. و تان la troisième chose، durabilité، وسما لازم يكون durable fonction de temps. دوكا نروحو deuxième rôle تاعنا هو la protection. لازم يكون يريزيستي للنار والهواء، وتان لازم يكون résister للماء، ما يكونش يدخل الماء، وتان يخدم، وتان يكون isolant، l'isolation thermique وتان isolation acoustique. دوكا نروحو les classifications des planchers. في هاد la vidéo كلاسيناهم en deux classements، عندك fonction des matériaux و fonction des systèmes porteurs. عندنا première chose les fonctions de matériaux، عندنا plancher en bois، يسمى كاين plusieurs matériaux نخدمو بهم le plancher تاعنا. عندك en bois، en béton plus utilisé في l'Algérie، en bois هذا يخدموهم généralement في l'Europe. Plancher métallique هنا نخدموهم في les hangars والجماعة، و plancher mixte il existe déjà هنا في الجزائر يخدمو بهم، mixte entre charpente و béton. دوكا en fonction de système porteur عندنا appui linéaire و appui ponctuel. Les appuis linéaires, généralement نلقاوهم نديرو toujours les poutres périphériques sur le plancher ولا des murs porteurs و تان les voiles. هادو هما les appuis linéaires. دوكا ندخلو le sujet تاعنا اللي هو les types des planchers en béton armé. Type الاول اللي نبداو به الحلقة تاع اليوم اللي هو plancher en cœur creux. هاد type de plancher نوتيليزيوه بزاف les projets d'habitation. C'est un plancher semi-préfabriqué. وهاد ال plancher يتكون من trois éléments essentiels اللي هما la table de compression، les poutrelles و l'ourdi. و l'ourdi تاعنا نوتيليزيوه comme un coffrage la table de compression ديالنا، تان ما نقدروش نريكيبيريوهم، c'est un coffrage perdu. دوكا نهضرو على le premier élément اللي هو l'ourdi تاعنا. نلقاوه يتخدم plusieurs matériaux منها polystyrène و béton gabion et cetera. دوكا نروحو ل deuxième élément اللي هما les poutrelles. Les poutrelles الحاجة الأولى اللي يديروها c'est que ريزيستيو les charges de traction. هذه هي le premier rôle تاعهم في la dalle تاعنا. ونلقاوها plusieurs matériaux en béton armé ou en béton précontraint. نحطوهم على حساب la longueur تاع l'ourdi تاعنا، يسمى من على حساب l'ourdi تاعنا اللي نفابريكيوه sur place. يسمى يقدرو يكونو من 50 سنتيمتر حتى 65 سنتيمتر. و toujours نحطوهم على le sens le plus petit، و يتحطو فوق les poutres principales، parce que les poutres principales هما اللي يرفدو la charge تاع ال plancher تاعنا. ونحطوهم في le sens le plus petit باش يمينيميزيو la flèche تاع les planchers ديالنا. و دوكا نهضرو على dernier élément تاعنا اليوم اللي هو dalle de compression. Alors الحاجة الأولى لازم نعرفوها وشنوها dalle de compression. هي tout simplement un dalle en béton armé de faible épaisseur، يسمى l'épaisseur تاعها صغيرة بزاف، et varie من 4 حتى ل 5 سنتيمتر. واش نديرو فيها؟ Deux éléments هما البيطون و les armatures تاوعنا. و les armatures تاوعنا toujours يكونو en treillis soudé، l'épaisseur تاعهم من 3 حتى 5 سنتيمتر. نديرو و يجيو sous forme de maille de 20 fois 20 سنتيمتر، ومن داك يجو 20 fois 25 سنتيمتر على حساب l'utilisateur. دوكا نهضرو على la hauteur totale du plancher. و la hauteur تاعنا تحسب بال L max، اسمها ça dépend la trame في ال plan ديالك. و toujours la hauteur du plancher totale تاعنا تزيد على حساب L max، كل ما تكون L max كبيرة la hauteur du plancher تاعنا تزيد. ورانا حاطين هنايا des exemples على les hauteurs تاع les planchers تاعنا 12 plus 4، 16 plus 4، 18 plus 4، 20 plus 4 و 25 plus 4. دوكا نروحو les avantages et les inconvénients تاع ال plancher au cœur creux. الحاجة الأولى la mise en œuvre تاع ال plancher تاعنا est facile، c'est-à-dire ما نسحقوش بزاف coffrage في هذا ال type de plancher، parce que l'ourdi تاعنا هو déjà هو ال coffrage تاع ال plancher هدايا. و la deuxième chose c'est que عنده une bonne isolation thermique و la rapidité de mise en œuvre، économiser des matériaux و تان absence de fissuration. هادو هما les avantages تاعنا. دوكا نروحو les inconvénients تاع type هذا de plancher. من les inconvénients اللي عندنا c'est que la dalle de compression l'épaisseur تاعها est très faible، وما عندناش la souplesse في la forme تاعنا، يسمى les formes تاعنا toujours يا carré يا rectangle، parce que ما نقدروش نديرو un plancher cercle ولا triangle بهاد type de plancher. واش عندنا اليوم على هذا ال type de plancher؟ دوكا نهضرو على la dalle plate. La dalle plate c'est une dalle c'est كنكوليوها sur place، وفيها des armatures en béton armé. وال plancher هذا l'avantage اللي عنده c'est que يخدم en deux sens. L'épaisseur تاعو varie من 15 حتى 20 سنتيمتر، c'est une épaisseur importante. Le diamètre des armatures تاعنا varie على حساب la trame اللي عندنا في ال projet. وهذا ال type de dalle يرفد بزاف la charge، يعني résister بزاف les charges verticales. و كيما رانا نشوفو les types تاع les dalles plates تاعنا، نلقاو les dalles plates reposant sur des poutres كيما في ال cas هدايا. وكاين deuxième type c'est que يروبوزيو على des pontons directement كيما هذا ال cas. وكاين troisième cas اللي هو dalle sur chapiteau. دوكا نهضرو على les avantages تاع ال plancher هذا. L'avantage الاول c'est que dalle plane تاعنا نقدرو نديرو فيها n'importe forme اللي تجي في ال projet تاعنا، و تان عندها une très bonne isolation thermique، و تان تريزيستي مليح للنار. و les inconvénients اللي عندنا c'est que هذا type de plancher نسحقو بزاف coffrage فيه، تسحق بزاف mise en œuvre و تاكل بزاف الوقت باش نوجدو coffrage تاعنا. كيما رانا نشوفو هاوليك schéma de montage تاع les planchers تاعنا اسمها dalle plane، نسحقو بزاف mise en œuvre و تاكل بزاف وقت. هكذا كملنا les dalles planes ديالنا. دوكا نهضرو على les trois critères pour choisir le type de plancher ديالنا. Après واش هضرنا كامل في ال cours تاع اليوم، يكون عندكم une idée globale sur les planchers اللي هضرنا عليهم. هكذا la prochaine fois اللي تشوفو un projet تقدروا تعرفوا à peu près le type de plancher اللي نقدروا نوتيليزيوه في chaque projet. Après واش هضرنا كامل، تبقى une question دور اللي هي وشنو هو ال projet le plus économique. هاد ال question apparemment ما نقدرش نريبوندي عليها parce que يدخلوا بزاف les paramètres في les calculs باش نلقاو ال plancher le plus économique، donc لازم يتحسبوا في زوج وتصرا une comparaison باش نلقاو هاد la réponse على question هادية. دوكا نهضرو على هادوك les trois critères. Les trois critères لي يتحكمو في les choix des planchers تاعنا لي هما les charges ولا les types des bâtiments. Après la deuxième critère اللي هو le coût de réalisation، واللي يتحكم فيه les prix des matériaux, la main d'œuvre et le transport. و la dernière critère هو les délais d'exécution par jour. هادو هما les trois critères لي نقدرو نخيرو بيهم les types de planchers utilisés في la structure تاعنا. La fin تاع الفيديو تاع اليوم، ما تنساوش تقولوا في les commentaires وشنو هو le type le plus utilisé في les pays ديالكم، وما تنساوش تبارطاجيو la vidéo، دعمونا j'aime لهذا الفيديو.